الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. ثم أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ер автор хьадувцаш ва, цу АллахӀа белхаш хьадувц цо, мишта теша веза цунах, ахӀлу сунна вал джамаӀа, цу АллахӀах мишта деш. Цо хьалха аьннадар: خلق آدم بيده. Цу АллахӀа цӀераш а, куцаш а хьоахадаьдар цо. Цу АллахӀа шийна даь куц, ше яьккха цӀи а, цунах тешар а. خلق آدم بيده, Адам ший кулгаца хьакхеллав цо, АллахӀа. ТӀаккха дӀахо аьннадар цо, АллахӀ вувцаш: وأنه عز وجل استوى على العرش, Ӏарша тӀа лакхваьннав из АллахӀ, بلا كيف, мишта ваьннав доацаш. ТӀаккха аьннадар цо: وأنه مالك خلقه, ший кхелла халкъ доалахьа деш, цар паччахь ва из, аьннадар цо. وأنشأهم لا عن حاجة إلى ما خلق. Ше кхеллача хӀаманга ше хьашт воаццаш хьакхеллаб цо уж. Иштта аьннадар цо. ТӀаккха йоах: قال المؤلف, авторо аьлар йоах: لكنه فعال لما يشاء ويحكم ما يريد. Уж ахӀлу сунна вал джамаӀа бараш бола нах теш, цар дог тийшадеш, цар соцадаь да из АллахӀ хилар. فعال لما يشاء. Шийна лайнар хьадеш. ويحكم ما يريد, шийна лайнача тайпара хьукам деш. Шин тайпара дош да укхаза: فعال لما يشاء, يشاء яхаш дола дош. ХӀанз вай наха оал-кх ший безам бар хьаду аьле. Иштта маӀан да цун. ويحكم ما يريد, шийна лайнар хьукам ду цо. Ший лайна кхел ю цо. Шийна хила деза аьнна, шийна лайнача тайпара хӀама хьаду цо. Юха из комментарий ечо йоах: فعال لما يريد яхар аято, сурат аль-Буруж яхача аятагахь да йоах: فعال لما يريد. Укхо لكنه فعال لما يشاء ма аьннадий, жай яздаьчо. А Къуръана тӀа хьадена долаш дола аят فعال لما يريد аьнна да. يشاء يريد. Вайнаьха меттала цхьан тайпара мара маӀан дӀаалац цун, يشاء яхачун, шийна лайнар, ший де безам бар хьаду аьнна. يريد яхар шийна лайнар яха маӀан да, гӀалгӀай меттала кхы дац. Ӏарбий меттала шин тайпара дешаш да уж. А царна юкъера къоастам малагӀа ба йоах укхо. وهذا أحسن. Къуръана тӀа хьаденар, конечно, хозагӀа да. فعال لما يريد, ший лайнар хьадеш ва из АллахӀ. فعال яхар из فعل аьлча, فاعل аьлча хьахулар из, فعال аьлча геттара чӀоагӀа, шийна лайнар геттара чӀоагӀа хьадеш яхар, то есть массахана, постоянно хьадеш хилар цо из, маӀан тӀехдоаккхаш да из. لأن المشيئة ترادف الإرادة الكونية. يشاء яхар يريد яхачунна синоним хул, то есть цун мо маӀан хул цун, сенга хьежача, дунен белхашка хьежача. Дин белхашка хьежача доацаш. Из я Ӏарбий меттала цар разница. Вайнаьха меттала цхьаккха разница яц. Ӏарбий меттала хьаьжча, يشاء яхачунни, يريد яхачунни. يشاء яхар, шийна лайнар яхар, из леладу гӀо дунен белхашка хьаьжча. فقط. Дина белхашка хьаьжча доацаш. فالمشيئة واحدة لا تنقسم. Из машиӀат яхар, из шийна лайна яхар, يشاء яхача дешан маӀан, из цун цхьа маӀан мара дац, цхьан оагӀорахьа мара дац цун маӀан. أما الإرادة, يريد яхача дешан маӀан, цунна из الدينية لا تكون إلا لأهل الدين. Дина деш болча нахагахьа мара леладац يريد яхаш дола дош. ممن قبل أمر الله. Малув из дина белхашкахьа из леладер? Из лакха вола Даьла амар къоабалдаь нах ба уж, царгахьа леладу يريد яхар. يشاء яхар дина белхашкахьа леладу, значит, бусалба нахага, кераста нахага леладе йиш йолаш да из дош. А يريد яхар, из духьал дина белхашкахьа мара леладац, дина оагӀорахьа мара леладац, из дин къоабалдеш болча нахагахьа мара леладац. كما قال الله جل وعلا, сийдолаш хинна волча лакха волча Дала аьннад, аьннад Къуръан тӀа: يريد الله بكم اليسر. АллахӀа лов шоана аьттув яр, аьннад Дала. Хьанна? Бусалба наха аьттув яр. ولا يريد بكم العسر. АллахӀа лац шоана хало яр. ТӀаккха يريد яхаш дола дош, из иман диллача нахагахьа леладу, бусалба нахагахьа леладу. يشاء яхар цига леладе йиш йолаш да. ТӀаккха цун маӀан фуд? Шоана, бусалба наха, аьттув яр лов Дала, يريد аьнна денад цийча. ولا يريد بكم العسر, шоана хало яр лац АллахӀа. Марха дувцача моттиге хьадена аят да из. Цамогаш волча сага, наькъа вахача сага, е цо кхыча дийнахьа кхоабаргда, кхыча деношка кхоабаргда, цигача хьадена, хьадоаладаьд из Дала: يريد الله بكم اليسر, шоана аьттув яр лов АллахӀа. ولا يريد بكم العسر, шоана хало яр лац АллахӀа. Лар из иман диллача нахагахьа, цун цар дина белхагахьа леладу. أي, цун маӀан: لم يرد التيسير في الشرع بكل الخلق, дерригача халкъа аьттув яр лайнадац цунна шарӀангахьа. وإنما أراده بمن قبل أمره, ший ونهيه, ший даь амар, ший приказ, ший запрет къоабалъеш бусалба нахагахьа лайнад из Дала аьттув яр. وأطاعه, шийна мутӀахьа хинначарна. ولهذا يسمى أهل السنة هذه الإرادة الدينية الشرعية الأمرية. Укханах дина белхагахьа АллахӀа лар да укхаза, из ахӀлу сунна болаш болча нахагахьа хьадоаладаьд из дош, из ирада яхаш дола дош, يريد яхар. ويسمون الإرادة الأخرى كقوله تعالى: فمن يرد الله أن يهديه. Бакъда, فمن يرد الله, АллахӀа лайнар, أن يهديه, из нийсвар лайча аят да из. يشرح صدره للإسلام, цун накха паргӀата бу Дала ислам къоабалде. Накха хьабел цун, дог хьадел цун, атта ду цун дог, накха атта бу цун Дала. ومن يرد أن يضله, ше тувлаве лайнар Дала, يجعل صدره ضيقا, цун накха готта бу Дала, حرجا, геттара готта баь, готтавенна бу из накха, كأنما يصعد في السماء, сигале тӀа хьатӀавоалаш мо. Сигале тӀа хьатӀавоалаш нагахьа санна саг цхьаккха скафандр йоацаш, хӀама йоацаш хьатӀаваьлча, са даккха ца могаш накха. Из даь вусарг вар-кх, из да из цо дувцар. Ӏа лакха волча Дала цу хана вӀалла космос фу ца ховча хана наха сигала хьатӀавоалача хана из накха готталургья хьааьннад Дала. وقوله فعال لما يريد яхаш дола Даьла дош. لا يمكن أن يكون لمخلوق أبدا. Шийна лайнар хьадеш цхьаккха Дала хьакхелла саг вий? Шийна лайнар хьадеш вац. Шийна мел лайнар хьадеш вац. Цхьадар дулац цунна. Цхьадар Дала хьадайт цунга. Шийна лайнар. А цхьадар дулац цунна вообще. Шийна мел лайнар хьадеш АллахӀ мара вац, значит, из АллахӀаца къаьстта да из дош. Шийна лайнар хьадеш хилар. فالمخلوق يفعل بعض ما يريده. Дала кхеллача саго, Дала кхеллача хӀамо цхьадар шийна лайнар хьадулац цунна, хьаду цо. وعاجز عن بعثه, бакъда вож хьадеца могаш вусс из. Шийна мел лайнар саго хьадоре, дукха хӀамаш дергдар саго, дергдецарий? Дергдар. مهما كان, мел чӀоагӀа из саг вале а, мел из паччахь вале а, мел из низ болаш спортсмен вале а, шийна мел лайнар хьаде йиш йолаш АллахӀ воацар вац. حتى وإن كان أعلى الناس, эггара наха лакха вола саг из вале а, шийна лайнар хьаде йиш йолаш вац. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара Дала кхеллар ва, из шийна лайнар хьаде йиш йолаш вац. АллахӀа шийга хьаде аьннар мара, Дала шийна пурам деннар мара. وهذا من خصائص الله, ер шийна лайнар, шийна мел лайнар хьадеш хилар, из АллахӀаца къаьста хӀама да, из цунца мара долаш дац. جل وعلا, сий долаш лакха ва из Даьла. أنه فعال لما يريد, цо ду-кх шийна лайнар хьа. Шийна мел лайнар. وهو جل وعلا, сий долаш лакха хинна вола Даьла, يفعل لحكمة تعالى وتقدس. Бакъда ше хьадеш дола хӀама цхьа смысл йолаш, цхьа мудрость йолаш да Дала. ХӀана аьлча цо хьадеш дола хӀама цхьаккха а мудрость йоацаш е цхьа смысл йоацаш дац. Бегашта иштта духьал хьадаьд аьнна алийта дац цо. Обязательно АллахӀа хьадеш дола хӀама, даже вайна цхьа хӀама вайна тӀакхаьчача вайна хет: «Э, делахь, хинна хилар ер», аьле. Бакъда цхьа мудрость йоацаш дац из. Цхьа смысл йоацаш дац из. Цхьан хӀамах вайна пайда боацаш дац из. Иман диллача наха, бусалба наха хьадеш дола хӀама, цунна из мел во хете а, лакха волча Дала цхьа смысл йолаш, е цунна къа дӀадаккха дале, е цунна маьл лакхбаккха дале, е из цул доккхагӀа долаш долча хӀамах лораве дале, цудухьа саго шийна хӀама тӀакхаьча лорур дола хӀама, лакха волча Дала цунна раьза хинна, إنا لله وإنا إليه راجعون ала деза. ХӀана аьлча Дала сона цхьан дикан дайтад ер, сона цхьан пайдан дайтад ер, Дала сона укханах йоал лойла аьнна ала деза цо. ولا يفعل عبثا, просто бегашта хӀама дац Дала, كما يقول أهل الضلال, хӀана аьлча тувлабеннача наха аларах тара, من أنه يفعل لا لحكمة, обязательно мудрость йолаш дац цо хьадеш дола хӀама аьнна. Мел вайна хала хете, мел чӀоагӀа хете, АллахӀа хьадеш дола хӀама цхьа мудрость йолаш, цхьа хьикмат йолаш, цхьа смысл йолаш да, цхьан хӀаман да. بل هو جل وعلا, из АллахӀ хӀама, сий долаш лакха хинна вола АллахӀ, يفعل على حسب مشيئته, шийна лайнача хӀамага хьежжа хӀама хьаду цо. ولهذا سمى نفسه حكيما, цудухьа ше мудрый ва аьннад Дала. Нийса кхел еш ва аьннад, تعالى الله, лакха ва из Даьла, تقدس, цӀена ва из Даьла. قوله ويحكم ما يريد, цу Дала кхел ю шийна лайнача тайпара. Кхел яхар, кхел ю яхар, цхьа хьукм оттаду-кх цо, лакха волча Дала. يبدو أنه قال لكنه فعال لما يشاء ويحكم ما يريد. Цо из ала воаллачоа тара хиннад, لكنه فعال لما يشاء аьнна, аьннадий цо, укхаза, لكنه فعال لما يشاء, шийна лайнар хьадеш ва из, ويحكم ما يريد, шийна лайнар из хьукм деш ва из. لأجل الموازنة بين الكلام, дӀа из къамаьл нийса хилийтар духьа, иштта ала воаллаш хинна хургва из, йоах укхо. فيكون الكلام متوازنا باللفظ, лафзаца, цун дешашца нийсденна хул из. وإلا فالمعنى واضح. МаӀан ховш ма дий, АллахӀа ший лайнар хьаделга, ший лайнар дола хьукм оттаделга, АллахӀа хьадеш дола хӀама обязательно цхьа хьикмат долаш, цхьа мудрость йолаш долга. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.